menggunakan tisu ya. Beda mulutnya. Nah, kadang nggak bawa nih tisu sama ini sama sapu tangan ya. Anak-anak bisa mempraktekkan ya kalau kita bersihin atau batuk kan biasanya kalau bersihin tiba-tiba datang nih ya. Haji seperti tisu nggak mungkin kan kita cari. Nah kita punya warna ini lengan siku bagian dalam diteguk ketika batuk atau bersin ditutupi. Nah kemudian jika kita menggunakan tisu kita harus segera membuang ke tempat sampah ya. Yang bagus seperti ini alat ya tidak baik karena bentuk yang baik seperti ini itu mulut menggunakan siku bagian dalam kalau teman yang sedang makan lalu ini kemudian karena ini dengan cara tisu mulut saat bersih menggunakan tisu atau sapu tangan. Yuk mulai hari ini kita belajar yang batuk atau bersih selain memakai masker apa yang bisa kita lakukan? Tisu.